Ewe, umviriza. Je nyamba ibigeragezo byaremewe. Umviriza. Hoza David. Umviriza, umviriza. Keve, umwaka ntiwagombye kumara, ntiwagombye kumara. Uzi gukora iciza ku muntu akakwituza igafe nk'iyi, nimejikogoteya kabisa. Umva ndagutera inkuru, Eric hamwe yogira icaba Eri edayere birahindutse. Ibi bintu nta kuntu jeno ngwa ngorane nk'izi yinyi. Kubera iki jewe nokabaho ngaha nubwangira ngira umubabaro nk'uyu je mfise? Uwo mwana umujyanye hehe? Umwotesha izuba nkande, umusubiza indani. Iryo zuba ugiye kumwanikira ko ninde yaguha uruhusha? Nta n'umwe, muganga. None atari umwe yaguhaye uruhusha, umujyanye hehe? Nari nabonye muganga yaryamye umwanya munini, umwanya munini, nca ndagira ubwoba. None aha ataryama ntagwaye? Ego, ushaka aragwaye. guma azunguruka kandi agwaye? Oya, nagize ubwoba kugira Ubwoba bw'iki? asame akayaga. Ubwoba bw'iki? Twebwe abaganga turabibona. Ego, ndabizi. Tumukurikira, yaje ngaha kugira ngo tumukurikirane, turabibona. Iyo vyaba bikenewe ko aja kota izuba, twaguha uruhusha ati musohore umwicarike gatoyi. Basi ndabasaba ntamagara. uruhusha basi. Wagwihaye kandi ntibigikunze Basi uyu wakazuba mwanya. gatoyi. Ntibigikunze uyu mwanya. Iryo zuba urazi ko riri bimutuma bimusongera ingwara, igatuma arembana Ntabyo rwose, narinzi, muganga. akagira n'izindi ngwara atari Ntabyo kugira. narinzi. We afise ububabare bwiwiwe. Uca umujyana umwongerereko n'izuba naryo. Sinabonye yaryamye umwanya munini yaca. Uriko uraraba iryo zuba, uraryumva yuko ryo kwicarako umurwayi akaryicarako nyene neza, Nagize ukumva yuko impuhwe, muganga. yoguma ari muzima. Nagize impuhwe. Yori ngo rimujyana akakumiraho, wovuga ngo iki? Wovuga ko twebwe tasho dushoboye? Oya muganga, ndibaza ko atakintu kibi nagize cane yaho muca mu Mbehoho. amajambo nk'ayo, muganga. Mbeho iserumu yari yaheze? Yaheze, yaheze kera. None yaheze, ninde yayicomoye? Nje nayicomoreye. Wayicomeye nkande? Je nayicomeye nk'umuganga, ega na jewe muganga naravyigiye, gusa no kubura atakazi mfise. He, waravyigiye ucuze kutwinjirira mu kazi twebwe? Kubera ko utamugumije muhira ngo uvyikorere. Twe rero watugaye, uradusuzugura. Urabona neza yuko atasho dushoboye, ku buryo je nshobora gucomeka iserumu nawe ugacuza ugacikuramwo. Nayicomeye. Ugacuza ugacikuramwo. Mbe niki nyene kinyemeza ko yari yaheze, ko duhuye umbwira ko ugiye kumwotesha izuba, Muganga. ukambwira ko wabonye ko byari bikenewe? Muganga. Ni iki kinyemeza yuko neza iserumu yari yaheze? Yaheze, yaheze umwanya munini. Je Mbehoho, mvuga nti vyoshika reka nje ugasanga kumwotesha. Vyoshika ugasanga mu kwicomora watiriganye urushinge waruvuniyeyo. Wowe operasiyo twomukora vyogenda gute? Muganga, basi. Vyogenda gute? Ndarushe. Rega sije ndakubabarira. Ndarushe, Nanje mbabarira. mfise amategeko, mfise amategeko ngenderako Reka basi nje kumurya. angenga. Reka basi nje kumurya mukanazi. Twese dufise amategeko tugenderako. Navyumvise. Ngaha ntitwigenga. Je nagize Rega impuhwe. yogira ikibazo, je ndiko ndamukurikirana. Je nagize Nije impuhwe. wowe imbere kushikirwa, je nije mbanza Jewe ndazi ko mukora neza ngaha kuri Wowe iri vuriro ufise ryanyu. impuhwe zisumba iziwanje? Ndazi ko mukora neza. Ufise impuhwe zisumba iziwanje? Nabonye yaryamye umwanya muniniya, nibaza ihava yumira mu gitanda. Reka mve Kumirayo. nje kumwotesha Kumirayo. akazuba. Twere ntitwabibona. Ne muganga, dufate iki none basi? Kwanza subira indani, dogiteri agomba aje kumuraba. Subira indani, reka guhagarara ngaho, dogiteri agomba aje kumuraba. Ubwo bibona bimeze gute? Muganga, je mbona atakigenda. Gusa no kwizera kirazira kwiranda iyo urwaje umurwayi. Wenyine niwe utegerezwa kumuremesha, kuko atahakubonye wenyine ubwiwe yokwiranda. Niwe rero uca utegerezwa kumuremesha, naho ubona arembye utegerezwa kumuremesha. Kandi niyo umuntu aje kugusura, kirazira kuvuga yuko umurwayi arembye. Mubwire ko ari buke buke biriko biraza, kuburyo ataja gutanga n'inkuru mbi hanze. Kandi na ka kana kamwe mwazana, turabona neza ko kazokira, ntaco. Turiko turakora ibishoboka byose, kandi ureke kwiranda, izere gusa. Hama tubasaba musohoke gato, tubanze turabe umurwayi ukuntu bimeze. Ico mbona niwe yararembye cane. Ahubwo igishoboka ni uko twahamagara dogiteri akaza kudufasha, kuko ubwacu ndabona biza guhavura vyanka. Duhamagare dogiteri hakiri kare. Nibyo kweri, ahubwo reka nje kumurondera. Reka asigarane umurwayi, wenyewe uja kumuraba. Reka nje kumurondera. Sawa. Nimwe mugwaje ujya muntu mugwayi duheje kumuraba, bo dusanze antuka atameze neza cane, ariko muga nta kibazo. Ariko muga tugerageje kumuraba, dusanze umenga ari muri koma. Nimurindire dufate ama examen yose ashoboka, nyamba bishobora ko tumutransfer canke akaguma ngaha. Murindire gato, mwihangane. None muganga, ubona hari icizere co gukira kweri? Ihangane muntu, bizogenda neza, wizere gusa azokira. Hinge tumukurikirane neza, turazi ko mu misi azokira, azotora agahengo. Hari examen dushaka kumukorera imwe gusa. Murindire mwihanganye, inyuma y'iminota mikeyi tuca tubaha inyishu. Sawa. Non, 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 non. Avant ko ngenda, faut kumuhamagara Eric quand même. Oya, faut ko menye neza ibyo ari byo vraiment. Eri! Eric! Sawa. Ngwa hano. Cara ngaho. Eri, Sawa. bahasa ahubwo. Murazi yuko je nabahamagaye ngasanga nikwegeye ingorane jewe. Ingorane nyama. Eri, urazi ingorane ndiko ndacamo kubera mwebwe? Eric, urazi amafaranga ndiko natanga, amamiliyoni ndiko natanga kubera mwebwe? Eric, urazi umubabaro Jeff se kubera mwebwe? Eric, urazi ibibazo muri ko munanteza? Eric, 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 narabazanye nk'abana biwanje ngomba kugirira neza, ndanabereka umukunzi wiwanje, umuntu nkunda ambungabunga muri kino gisagara, uravyumva? Eric, Eric, mwakoze iki? Eric, iyumvire Eric, n'umwana n'ujya mwana mutoyi ubu ntakiri mu rugo. Yaragiye. Eric, ndakeneye umbwire neza vyagenze gute. Erega ariko papa, je bijya vyabaye kurya mukunzi wawe, je sije vyavuyeko. Vyavuye no kuri we, ndawe yagiye kuduha ukuntu dukora ibintu, abiduhaye rero asanga vyahindukiye. Abo natwe twari twizeye twatumye baca bazana uwutari we, duca dusanga bazanye we nyene kubera twe twatumye atari bamuzi. Eric, ntiwamenye ko rero bafashe none? Ntiwamenye, ntuzi ivyo bamugiriye byose? Ntabyo uzi, Eric? Nari nabimenye, ariko naciye ndabwira bamurekure. Ngo? Naciye ndabwira bamurekure kubera bazanye uwutari we. Eric, ko wigira zimuze umenga ntuzi ibintu vyawe vyabaye. Eric, kuva indwi yose iheze nja ku bitaro, umuntu amerewe nabi kandi nabi kandi cane. Eric hamwe yogira icaba, Eric hamwe yogira icaba. Eri edayeri birahindutse ibi bintu, nta kuntu je noba ngorane nk'izi yinyi. Kubera iki jewe nokabaho ngaha nubwange ngira umubabaro nk'uyu je mfise? Umuntu akubwira ako noguma mbona uyu mutwe wawe, jewe mpumura amaso, urabyumva? Tora ibintu byawe, tora ibintu byawe, kuko sishobora kwama ndi mu ngorane nk'izi. Nabivuze, Eric, hano ugutwika nta n'ivyamenye jewe, urabyumva? Va mu maso, va mu maso, tora ibintu byawe kandi ugende. Toka besire. None papa, ngiye ko nariko ndiga amashuri yanje, nzoca ndayaheba ahaye, nzoca nguma niga hehe? Umva, nakubwira impuhwe, ndakwereke neza jenga hano gutwi, urabyumva? Wangira igomwe, ngira igomwe, sinzosubira Oya. Niga amashuri yanje ndayamara. Usuye kuri irya suka niho neza womenya ivyo ari byo nagukoreje, uravyumva? Uzi ko irya suka wahorako. Nahariya nzoca mbaho gute ko batuzaye no kuyatura? Ari basi to. Ni sawa? Ni sawa moga. Murakomeye? Yego, buke buke. Hama dogiteri yarabantumye ko ngo mugende muri biro yiwe bagirire contrôle y'ivyakoreshejwe, kubera twabonye ngaha bitokunda ngo ni umurwayi ameze kugira tumutransfere i Bujumbura. Contrôle moga? Y'ivyakoreshejwe ngaha kugira tubanze Y'amahera facture. muga? Facture. Sawa, nakundi rero tugende. Ugiye? Sinari nsohotse. Reka share kuraza amahera baduciye. Amahera. Turagowe, turagowe, te simbona, simbona. Bwira. Sinaravye neza. Urubwenge numva gutakaye. Niko ntaravye neza muga ni nko mu miliyoni 3. Uti imiliyoni 3? 3. Mana y'ijoro ni Mbwira aho tuyakura. Ewe, umviriza. Je nyamva ibigeragezo vyaremewe. Umviriza. Koza ndabidaho. Umviriza, umviriza, ndagiye gatoya, ndindira. Ndagiye. None ugiye, jewe ncangana nawe ucubona aya mahera ndayakura he jewe? Nenda kubaze, ngumye ngaha aya mari yoca ava hehe? None basigiye kuyaza. Yoca ava hehe? Ugiye kuyazana none? Wowe ndavyimenyera gusa, jewe ndindira, ndaje, guma ngaho, ndaje. Mana yanje, mana yanje, uyu muntu aho bica hose ngira aramenze. Naye nk'ubu jewe ca nisigarana ngaho ga mana yanje. Uravyibuka ntimwari kumwe na Kevin? Eh. Ntimwari kumwe? Nkababwira ibyitonderwa bibe ngaha mu rugo, nkababwira ibintu vyose uko ibintu bipanze, nkababwira nti mwibagire gato ibyo muvuyemo hariya, ndabagira impuhwe kubera isuka mwariko, nagomba ko abana banje kameme biga ntagira impuhwe. Namaze kumva ko mukorana ibikebere ku bandi bantu, muja kurima musubira mugira hamwe mukaryana ntimurye, kubera amayisha ya ruguru ndazi ingene ameze. Nkabagirira impuhwe mukaza ngaha hamwe na Kevin, ariko ibintu mwari kumurangirira nawe ukusaba ibigongo upfuka musubira gute ngo kurarira ngaho wonye. Umva ndakubwira, ushika ino soko igongo nagihaye imbwa ntabirefu akira isakoshi ugende nta Ngira igomwe, ngira igomwe none. Ya, nabikubwiye ibintu byose, sivyo? Nabikubwiye ibintu byose. None nca mpeba kw'ishuri? Kevin, umva ndakubwire rero, kandi nizera neza. Hagati, papa. Umva ndakubwire, jewe ubwanje ninabona bisiye gukenerwa, naho nyine bisiye gukenerwa nzobatumako. Mugabo ubu unye mu mutwe biriko birazungurukana jewe, sivyo? Nakubwiye. Wagomba barira nkaheza umwaka kwasi. Keve, umwaka ntiwagombye kumara. Ntiwagombye kumara. Uzi gukora iciza ku muntu akakwituza igafe nk'iyi. Nimejikogotea kabisa. Umva ndagutera inkuru. Byiza by'abantu. Atana birebire. Hamwe nokura no mu mfumo ndiko ndaguhitika jewe. None shanja. Yuja. Ntiwateguye yuja. Uri kumbaza iyo ucuja? Jemba ngaha. Iyo nje nza kwishuri mvuye he? Uba ngaha. Ntuzi ingene wahaca? Nari naje kwishuri naho amashuri ko ntarayamara. Eta ye. Ibi navyo turavugana. Akira. Tora. Tora. Urabona inzira iyi? Korutero ni iyi. Naje. Dande, ntuntere ishavu, Eric. Ntuntere kandi ishavu. Nakubwiye nti nibyasubira kuba. Wumva mutwe ko woza n'ibishavu ryahwamye. Kandi hamwe nogira Imana ntagire icaba. Hamwe yogira icaba ho byo bari bindi. Byo bari bindi ndakubwiza ukuri. Niki gitwa no gike. Nepa niwongera igongo ntaguma ngaha basi twaza turajana kumuraba. Ndakubwiye nti nta majambo nkeneye hariya. Kandi usekunda ishavu, sivyo? Byiza neza ugende usekunda ishavu. Muri iyi image yawe no kwica. Aba bakobwa twahuye mu nzira atabonzi ataki bacushe umutwe gusa biriko binkwegera mu rugi. Ntabona arinzi twahuriye mw'ibarabara ntazi iyo baba nanje batazi homba mbwa ibintu ko ndikwegeramo. Ahubwo ndakwereke kanda mu telefone. Yo, nina na telefone. Aro nana. Narindose umuntu atumwikira amahera. Nuwemeye kuturihira za miliyoni 3. Yo, reka sha, je nari nagize ubwoba. Sha, reka ndakubwire nukuri ibintu biragoye, nukuri uwo muntu Imana yomuhezagira. Rabuze. Nukuri Imana tuyibona mu bihe bikwiye, yo Mana urakoze nukuri. Ubu nyene. Yo, icanza ndiruka. We mubwiye kweri konje. Nukuri Imana yacu ni nziza. Sha nukuri umugenzi w'ukuri Imana uri uw'ukuri. Sinzi ingene nobivuga. Sinari ko hariho abantu bameze nkawe, ariko ndababonye. Uri byose nukuri. Wowe utabara umuntu. Ntabwo ndawe muganga ndamubwira ibimbaye, ndabe ko hari ico yofasha. Hari ico nashaka umfashe muganga. Urumva nari ndose umugira neza aduha ya mahera. Nashaka undabira umugwayi nukuri ica ngaruka uzobukoze nze kuzana rya mahera. None gashaye ivyo bintu mbyumva vyokunda. Tumenyereye abantu baza ngaha anye batubwira nkuko nyene mugaba akatubesha bagaca bagenda tukababura irengero. Nawe gasha nawe no kwizera gute? Yo nukuri kw'Imana muganga je ntavyo nokora. Je ubona no si kujya mugwayi na wa mwana ngaha nukuri ntavyo nokora. Ndagusabye muganga unyumvirize nukuri kw'Imana. Jewe cengaruka ivyo bintu ntavyo nokora kandi nanje ndi umuntu ufise umutima. Ni ukuri ndakwinginze, nta muntu w'umubyeyi yogira ibintu nk'ibyo, ndabigusabye. Oya sha, reka kuvuga uko. Ubu escroc mu bantu bwaragwiriye. Aha urazi ngaho hanze ngaho abantu birirwa barabesha abantu uko nyene, babesha abantu uko nyene. Naje nk'ubu nokwiza ushaka akazi kanje nanje gahagarara. None nko ngaho unyeretse isura z'ikigongwe, naca ndavyizera gute? Ati ahubwo mbwira ukuntu nanje nobigira, kuko jewe nanje simbona ukuntu nobigira, kubera nanje ndafise abanjejwe bonkura mu kazi. Oya sha muganga, ndagusabye, nukuri ivyo na bintu navyo nkora muganga, ni ukuri canze ubunye nico nza ndiruka. Ndakwinginze fasha, nukuri ndakwinginze ufashe, ndakwinginze wirengagize basi ibintu vyose umfashe. Mbega mana yanje jewe! Sha, je nizeye Imana, nizeye Imana yonyene, kuko abantu bobo barahemuka. Nawe sindakwizeye, kuko hari igihe usanga urimwo imitima ibiri, hari igihe usanga urimwo urutima rwa shetani. Gusa ubu reka ndakwizeye, ndizeye ko uza kugaruka, ko ndabona nawe ufise ibibazo vyinshi. Rero nyaragasa ndagusigaranira uwo murwayi, kuko nanje ndi ku kazi, barashobora kunkenera mu mwanya muto uze kuba washitse. Muganga, nukuri Imana iguhezagire muganga, nukuri ica nyaruka, sindagutera, nukuri ndazi ko uri ku kazi kandi unyizere. Jewe nukuri sindokugenda ndaguhemukira, ndabigusabye. Urakoze muganga. Bwana. Ego. Wari wataje mugabo. Ndabona sinanje kurandera umuganga none asigaraniye. Yego. None Mbega wayarose? Wayizanye ho. Nayizanye. Ewe mbura bisa mu mayinite wewe. Mu Oya, nta telefone yawe. mayinite mfise. Nanje mu telefone yanje nta mayinite mfise. Umviriza rero ndakubarira. Genda ugure amayinite kugira ndamutelefone. None wa muntu urinda kumutelefona? Mbanza kumutelefona kuko je telefone yanje yazira. Ah, ngende kuyagurira muri iyi Ugure wanje. amayinite basi nkaya sengisa basi. Sivyo? Unyaruke. Kigira gikunda, nyaruka. Oya, umviriza, umviriza. Ngo hano, ngo hano, ngo hano. Nizabwiye telefone yawe sigara ndamwandikira ndamubaza. Nyaruka. Nawe urungike rero. Uca undungikira. Urungike muri telefone. Nyaruka. Hagomba no kurenga runarenze. Reka nicikire uze kuza rumbura. Yaraba. Amahenda aca utaragora. Ibituzuka, ibituzuka ntarinzi. By'ibituzuka gusa. Ibijuju gusa. Nijane. Urabona? Nijane. Iyi ndayicikanye. Muri 200,000 afise telefone nka kirya ngo ngo nigire ndakwereke, ahubwo ndabiko rutarenze.